السلام عليكم. هلو جايز. أهلا بكم في الحلقة السادسة من برنامجكم 5 minutes English. Today I'll learn you 3 new English expressions. النهاردة هعلمك 3 تعبيرات لغوية مختلفة بيستخدموها في اللغة الإنجليزية. يلا بقى نبدأ حلقتنا في 5 minutes English. 5 minutes English. 1. Enough is enough. كفاية كده، مش قادر أتحمل تاني. Enough is enough is used when someone can't tolerate something and he needs it to stop. هو مش قادر يتحمل الشيء ده وعايز يوقفه بقى. هو تعب منه. For example, my little brother always bothers me. Enough is enough, mom, please. أخويا الصغير دايما يزعجني يا ماما. قولي له لو سمحتي كده كفاية. 2. Keep me company. خدني معاك. Keep me company is used when you want to go spend time with someone so that you don't want to feel lonely. انت لما بتكون عايز تخرج مع حد بتقول له لو سمحت خدني معاك عشان ما اشعرش بالوحدة. For example, Hi Ali, I had a really hard day. Can you come and keep me company with you? أنا كان عندي يوم صعب يا علي. ممكن تيجي وتاخدني معاك؟ 3. Chores. الكثير من الأعمال المنزلية. Chores is used when you have a job to do that's usually boring but you have to do it. بتعني إن أنت عندك الكثير من الأعمال المنزلية ولكن أنت مضطر لازم تعملها. For example, على سبيل المثال, Oh Amy, do you have any plans tomorrow? Hi Amy, في أي خطط في دماغك بكرة ممكن تعمليها؟ Oh yeah, I have a lot of chores to do it. أنا عندي كثير من الأعمال لكي أقوم بها. 5 minutes English. Let's move on to another part of our program. Don't say, one of my friends is a teacher, but say, one of my friends is a teacher. لأن هنا يا جماعة one of تعامل معاملة المفرد وليس الجمع. Let's move on to the last part here in our episode. تعال ننتقل لآخر جزئية في حلقة برنامجنا النهاردة The difference in linguistic vocabulary between American English and British English. الفرق في المفردات اللغوية بين الأمريكان والبريتش. كلمة أستيكة اللي كلنا عارفينها في الأمريكان بينطقوها eraser. في البريتش بينطقوها rubber. Can you give me your eraser please? ممكن تديني الأستيكة بتاعتك لو سمحت؟ In America. Can you give me your rubber please? ممكن تديني أستيكتك لو سمحت؟ In British. Eraser in American. Rubber in British. Thank you. Goodbye.